Adapun fenomena-fenomena sekarang, ketika banyak sekali santri-santri yang ketika sudah lulus dari bangku madrasah aliyah, yang sudah lulus dari bangku pondok pesantren, ini kebanyakan mereka merasa cukup dengan ilmu yang dimilikinya, yang sehingga apa? Yang sehingga merasa cukup dengan ilmu yang dimiliki ini pasti akan bisa memunculkan perilaku-perilaku yang kontraproduktif di tengah-tengah kehidupan bermasyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu syarifatu ila qadrati habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya asyhadu as-salihin as-sahabati wat tabi'in wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sadatan al-khulafa ar-rasyidin Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa ashabi badnil kiram anallahu jazatim fil jannah yanfa'una bi ulumihim wa asrarihim wa nafatihim wa nakhusu khawsatan ila sultanil awliya Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa ila Syekh Makhruf al-Karhi wa ila Syekh Sari as-Saqati wa ila hadrati Syekh Abdul Qasim Sunnat al-Baghdadi wa ila hadrati Syekh Abil Hasan Ali Asyadili wa nakhusu khawsatan ila sahibi hadzal maqam Sayyid Ja'far Shadiq anallahu darajati fil jannah yanfa'una bi ulumihim wa asrarihim wa nafatihim wa nakhusu khawsatan ila masyayikhina alladzina ta'allamna minhum wa 'allamna kutubahum khususan Kiai Haji M Najib Hasan syai'un lillahi wa lahu wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi syukrihi tazidun ni'ma wa tuhrasu minal fawat wa bi fadlihi tatanazzalul khairat wal barakat wa bi taufiqihi tunalul maqasid wal ghayat. Assalatu wassalamu al-atammanil akmalani ala sayyidi sadat sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli wal karamat wa alaina wa man tabi'ahum bi ihsanin ma ta'aqabatil ayyamu wal awqat. Amma ba'd. Fallahumma akhrijna min zulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm waftah alaina bi ma'rifatil ilm wa sahil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni a'udzubika minas salatati wal hadari kama a'udzubika minal ayyi wal hasar. Siyadatal kurama wan nujaba, wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para masyayikh, para guru-guru kawula, sesepuh wini sepuh, wa antum ayyuhal hadirun al-kiram rahimakumullah. Alhamdulillah telu menika kula lan panjenengan sedaya memasuki malam yang ke-6 bulan Ramadan. Kula panjenengan sedaya kedah ngrasaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam boten kasupen monggo sesarengan kita aturaken junjungan Nabi kita, Nabi Agung Nabi Muhammad bi qaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugia saestu kula panjenengan sedaya kalebet dados umatul ijabah ingkang sak mangkih ngekaki syafaah benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para hadirin rahimakumullah. Wa antum ayyuhal musyahidunal kiram, para pemirsa yang semoga dirahmati oleh Allah. Agami Islam dipun titahaken dening Allah Subhanahu wa taala agar supaya bisa dijadikan sebagai agama fungsional. Agama fungsional niku artosipun bilih agama yang telah diciptakan Allah ini harus betul-betul bisa memiliki fungsi. Yang mana di antara fungsi agama itu adalah
kontrol sosial maupun kontrol individual. Dados pramila terkait kelawan agami menika nalika kula panjenengan sedaya kersa angen-angen mongko wonten 3 perkawis ingkang kedah kula panjenengan sedaya perhatosaken terkait kelawan agama, khususnya agama Islam. Ingkang sepisan kainunah, eksistensi agama. Kemudian yang kedua adalah sayrurah, proses bagaimana kita ini bisa belajar agama. Terus kemudian yang terakhir inggih menika sayrurah. Sayrurah niku nek cara bahasa Inggris niku becoming. Apa yang nanti akan bisa kita capai dalam mempelajari agama. Dados pramila Kanjeng Nabi dipun riwayataken nate ngendika wonten ing salah setunggalipun hadis ingkang dipun populeraken dening Imam Al-Baihaqi. Yahmilu hadzal dina wa fi riwayatin ukhra yahmilu hadzal ilma min kulli khalafin uduluh. Bahwa ilmu ini, yang mana ilmu itu juga bagian dari agama, ini dibawa oleh lintas generasi, yaitu mereka-mereka yang adil. Yungfuna anhu tahrifal ghalin, yang mereka-mereka ini orang-orang yang adil yang membawa agama ini akan bisa mengcounter, akan bisa menolak pemalsuan-pemalsuan yang dilakukan oleh orang-orang yang ekstrim, wantihalal mubtilin, dan menjaga agama dari pemalsuan-pemalsuan, perusakan-perusakan orang yang tidak bertanggung jawab, wa ta'wilal jahilin, dan agama ini dijaga oleh orang-orang yang adil dari pentakwilan-pentakwilan orang-orang yang bodoh. Maka dari sini kemudian kita harus bisa memahami di dalam berproses mencari agama atau mempelajari agama, maka tentunya sebagaimana yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi, la yata'allam al-ilma illa mimman kanat ahliyatuhu zahirah. Jadi janganlah kalian mempelajari ilmu agama kecuali dari orang-orang yang memang betul-betul ahli di bidangnya. Wa ma'rifatuhu zahirah wa mutahaqqiqah, dan pengetahuan serta ilmunya tentang agama ini betul-betul nyata. Artosipun bilih kula panjenengan sedaya khususipun ing saat menika banyak sekali orang-orang yang selama ini belajar ilmu agama tidak sesuai dengan apa yang dikatakan Jauhari oleh Imam An-Nawawi. Orang sekarang yang cenderung dikatakan sebagai generasi Z, orang-orang yang lahir antara 96 mulai 96 niku menawi dipun tingali kecenderungannya adalah ingin selalu mendapatkan sesuatu secara instan. Nah, maka ini yang harus kita perhatikan. Mempelajari ilmu agama itu tidak boleh kemudian dengan cara yang instan. Apalagi kemudian ketika ilmu agama ini adalah merupakan kebutuhan pokok bagi setiap individu-individu insan muslim. Artinya di dalam mempelajari agama kita harus melalui proses yang panjang. Pramila tengene taklim niku syaratnya golek ilmu ku ana tolo zamanihi. Ya, suwene mangsa golek ilmu. Makanya ini kita harus kembali menggugah semangat para generasi Z
untuk mau kembali seperti orang-orang sebelumnya ketika belajar ilmu agama itu harus betul-betul melalui proses yang panjang. Jangan kemudian mempelajari ilmu agama dengan cara instan. Nah, inilah yang kemudian dicontohkan oleh banyak ulama-ulama salaf ya, ketika beliau berproses mempelajari ilmu. Bahkan sebagian dari mereka itu tidak malu untuk selalu beristifadah, untuk selalu mengaji, meskipun kepada orang-orang yang secara usia orang-orang ini di bawahnya. Maka dulu ada orang yang bertanya kepada Imam Abu Hanifah, bima nilta hadzal ilmal al-azim, wahai Imam Abu Hanifah, sebab apa kamu bisa memperoleh ilmu yang sangat luar biasa ini? Jawabnya Imam Abu Hanifah, ma bakhiltu bil ifadah wa mastangkaftu anil istifadah. Saya itu tidak pelit jika disuruh untuk memberi ilmu ifadah, tapi saya juga tidak menolak untuk selalu beristifadah atau mengaji. Bahkan Imam Abu Hanifah ketika beliau memiliki suatu kesimpulan hukum di dalam istimbat beliau, lalu kemudian beliau ini tidak kemudian serta-merta hasil ijtihadnya ini kemudian dipublish. Akan tetapi Imam Abu Hanifah ini mentasheh ya hasil ijtihadnya kepada sosok ulama yang menurut beliau ini lebih alim daripada beliau, alim dalam urusan spiritual. Ya. Maka di sini tidak jarang kemudian ketika Imam Abu Hanifah ya seringkali sowan ya kepada guru spiritualnya untuk memberikan hasil keputusan ijtihadnya, kira-kira menurut jenengan bagaimana. Pun demikian yang dilakukan oleh Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i pun juga demikian. Makanya Imam Asy-Syafi'i itu punya guru spiritual yang namanya Syaiban Ar-Ra'i. Beliau pun ketika menghasilkan suatu kesimpulan hukum, Imam Asy-Syafi'i juga tidak segan-segan mentasehnya kepada Syaiban Ar-Ra'i. Ini guru spiritual beliau. Nah, dari sini kemudian kita bisa memahami apa yang dilakukan oleh para ulama-ulama zaman dahulu, khususnya ulama-ulama salaf di dalam berproses mencari ilmu. Itu tidaklah kemudian beliau melakukannya dengan cara yang singkat, melakukannya dengan cara yang instan. Bahkan beliau sendiri ketika sudah menghasilkan banyak ilmu, beliau sendiri tidak merasa cukup dengan ilmu itu. Akan tetapi beliau masih selalu beristifadah, selalu minta ilmu dari orang-orang yang dianggap lebih alim, dari orang-orang yang dianggap lebih memiliki kapasitas dan kemampuan. Adapun fenomena-fenomena sekarang, ketika banyak sekali santri-santri yang ketika sudah lulus dari bangku madrasah aliyah, yang sudah lulus dari bangku pondok pesantren, ini kebanyakan mereka merasa cukup dengan ilmu yang dimilikinya. Yang sehingga apa? Yang sehingga merasa cukup dengan ilmu yang dimiliki ini pasti akan bisa memunculkan perilaku-perilaku yang kontraproduktif di tengah-tengah kehidupan bermasyarakat. Contoh perilaku yang kontraproduktif dalam kehidupan bermasyarakat. Banyak santri-santri lulusan dari pondok pesantren ternama misalkan, ketika kemudian dia terjun di masyarakat, yang ada adalah bagaimana dia itu ingin mendapatkan pengakuan dari masyarakat yang sehingga adab, hormat
takzim kepada orang yang lebih senior ini sudah tidak ada lagi. Ini yang perlu kita garis bawahi, karena dia sudah merasa bahwa ilmu yang saya peroleh ini sudah luar biasa, liyane kalah kabeh karo aku. Ini adalah sebuah penyakit. Makanya dalam sebuah riwayat, kenapa saya katakan sebuah riwayat, karena hadis ini masih debatable antara sahih maupun dhaifnya. Dalam sebuah riwayat hadis, baginda Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, man ta'allama li salasin fahuwa finnar. Barang siapa yang belajar, barang siapa yang mengaji dalam rangka untuk 3 perkara, maka dia masuk neraka. Pertama, liyubahiya bihil ulama. Dekne le ngaji iku ben supaya sok nek aku wis bar ngaji, aku iso anggak-anggaan ning gone wong-wong sing ana sadurungku, wong-wong alim sing ana ning gone kampungku misalkan. Yang nomor 2, au yumari ya bihi sufaha. Utawa mameri wong sing do bodho-bodho. Yang ketiga, ayyusrifa uyunan nasi ila nafsihi. Golek pengaruh ben supaya wong iki do simpati ning nggone ndekne. Makanya kemudian inilah yang sering terjadi, problem-problem santri diakui ataupun tidak, ini sangat menjamur di kehidupan bermasyarakat. Makanya sebenarnya hal yang seperti ini perlu kita tata, karena zaman sekarang itu yang lebih kita butuhkan sebenarnya ini adalah adab daripada hanya sekedar ilmu. Adab ini loh yang harus kita pegang teguh dalam kehidupan bermasyarakat, khususnya bagi santri ya. Apalagi kemudian kalau sudah merasa wis iso maca Fathul Muin, apa kitab yang sangat besar lagi, Jam'ul Jawami' misalkan, fasih dia membaca kitab itu, maka ikilah cobane santri yang ketika itu dia sudah merasa mendapatkan ilmu, sehingga apa? Sehingga ilmunya ini dirasa sudah cukup. Padahal wa fawqa kulli ilmin fawqa kulli dzi ilmin alim. Di atas langit masih ada langit. Nah, ini yang tidak pernah terjadi pada saat zaman ulama madzhabul arba'ah. Ya, pertama, ini yang harus kita perhatikan. Di dalam berproses mencari ilmu, khususnya ilmu agama, ini kita harus memperhatikan adab, dan kita juga harus memperhatikan bagaimana pengorbanan yang kita kerahkan untuk mencari ilmu. Jadi jangan sekali-kali dalam mencari ilmu kita itu merasa letih, merasa lelah, sehingga kita sering berkeluh kesah. Makanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah menyampaikan dalam sebuah syair, yang mana syairan ini kalau tidak salah menggunakan bahar basit. La ta'jazan nawala tadkhulka majzaratun, ya. La ta'jazan nawala tadkhulka majzaratun. Ketika mencari ilmu, janganlah engkau merasa lemah, dan jangan sekali-kali madjaroh ini masuk pada dirimu. Madjaroh itu merasa letih, merasa lelah, sehingga berkeluh kesah. Ini jangan sampai terjadi. Fannuzhu yahliku bainal ajzi wad-dajari. Karena apa? Karena keberhasilan itu akan menjadi rusak jika di situ ada kelemahan dan merasa lelah, merasa letih, dan berkeluh kesah. Ini yang kedua. Artinya di dalam mencari ilmu kita memang harus betul-betul punya semangat, punya himmah, sehingga semangat kita dalam mencari ilmu itu bukan dalam rangka untuk kita riwayatkan saja, untuk kita tahammul saja, akan tetapi bagaimana ketika kita mencari ilmu
itu kita dalam rangka untuk memahami, sehingga dengan pemahaman ini nanti kita bisa memahamkan orang lain dengan baik dan benar, sehingga tidak terjadi distorsi pemahaman ilmu agama. Dan inilah ya, yang sering dilakukan oleh para sahabat Nabi. Para sahabat Nabi pun demikian, khususnya Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas itu pernah ditanya, sebagaimana yang pernah ditanyakan kepada Imam Abu Hanifah, bimanil tahdal ilma, sebab apa panjenengan Ibnu Abbas bisa memperoleh ilmu yang sedemikian luasnya? Jawabnya adalah bilisanin saulin, yaitu dengan lisan yang selalu bertanya. Dan bertanya ini menjadi kunci keberhasilan Abdullah bin Abbas di dalam memahami setiap apapun yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dari sini kita bisa memahami bahwa ketika orang-orang dahulu di dalam menyebarkan ilmu agama itu tidak lepas dari tanggung jawab keilmuan, baik tanggung jawab ini secara moral maupun secara intelektual. Secara moral, contoh misalkan ulama-ulama yang menyebarkan ilmu kepada kita ini tentunya memiliki moralitas dan spiritualitas yang sangat tinggi. Kemudian yang kedua, ilmu yang disampaikan ini pun juga bisa dipertanggungjawabkan secara intelektual. Artinya apa yang disampaikan itu tidak hanya sekedar cerita, apa yang disampaikan itu tidak hanya sekedar riwayat. Maka Abdullah ibnu Mas'ud pernah mengingatkan kepada kita, kunu lil ilmi ru'atan wala takunu ru'atan, faqad yar'awi man yarwi wa yarwi man la yar'awi. Jadilah kalian orang-orang yang bisa menjaga ilmu. Janganlah jadi orang-orang yang hanya sekedar meriwayatkan ilmu. Kenapa? Karena terkadang ya, orang-orang yang suka ngomong, orang-orang yang nyun sewu kakean padon, itu justru seringnya dia hanya sekedar meriwayatkan. Tapi orang-orang yang meriwayatkan, yang sebenarnya dia ini adalah tidak hanya sekedar meriwayatkan, maka dia justru tidak banyak omong. Maka di sini pentingnya ilmu riwayah dan ilmu diroyah, jangan dipisah. Sampeyan iku yang riwayatno, yo sampeyan yo paham apa sing mbok riwayatno. Ya, jadi sampeyan iki paham ilmu sing mbok critakno. Ya, jangan hanya sekedar menceritakan ilmu yang kamu tidak paham. Nah, ini menjadi penting dalam kehidupan sekarang. Contoh misalkan tadi ada ayat yang dibaca oleh para asatid tadi. Dalam surat An-Nisa, laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bih. Laisa bi amaniyikum, tidaklah merupakan bagian dari angan-anganmu, wala amani ahlil kitab, dan tidaklah menjadi gambaran angan-angan oleh orang-orang ahli kitab. Mayakmal su'an yudzabihi, barang siapa dia melakukan kejelekan maka dia bakal mendapatkan balasan yang setimpal. Ayat ini ketika turun, Abu Bakar menangis sejadi-jadinya. Akhirnya beliau ini sowan kepada Rasulullah. Ketika sowan kepada Rasulullah, Rasulullah bertanya, karena Rasulullah tahu kalau Abu Bakar itu habis menangis. Lalu Rasulullah kenapa kamu wahai Abu Bakar? Terus Abu Bakar cerita, wahai Rasulullah, ketika ayat ini turun, lalu bagaimana nasib saya? Karena yang saya punyai ini hanya amal jelek. Karena dulu sebelum ayat ini turun,
Orang-orang itu memahami bahwa balasan Allah itu hanya akan diberikan kepada orang-orang yang amalnya soleh. Balasan itu berada pada kebaikan. Tapi jika ada orang yang melakukan hal yang tidak baik, tidak ada pahalanya, tidak ada balasannya. Maka kemudian ayat ini turun. Terus kemudian Abu Bakar menangis sejadi-jadinya karena beliau merasa dirinya itu amalnya sangat jelek. Lalu kemudian Rasulullah bertanya kepada Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, di dalam hidup ini pernahkah kamu merasa masyaqqah? Pernahkah kamu merasa berat di dalam menjalani hidup ini? Entah itu cobaan yang sedang kamu hadapi, entah itu ujian yang sedang kamu hadapi." "Na'am ya Rasulullah, saya pernah merasakan beratnya hidup." Ditanya lagi oleh Rasulullah, "Bukankah kamu pernah sakit wahai Abu Bakar?" "Na'am ya Rasulullah, qad maridtu, saya juga pernah sakit." Lalu Rasulullah memberikan jawaban dari pertanyaan Abu Bakar terkait dengan ayat tersebut. Kemudian Rasulullah mengatakan, "Itulah cobaan yang diberikan Allah kepadamu, sakit yang diberikan oleh Allah kepadamu, itu adalah dalam rangka untuk menghilangkan kejelekan-kejelekan yang kamu miliki." Sehingga dari sini kemudian Abu Bakar termotivasi dengan jawaban Rasulullah Muhammad SAW bahwa orang hidup itu harus optimis. Orang hidup itu harus optimis. Memang kita tidak boleh merasa amal kita sudah banyak. Sebaiknya kita juga merasa bahwa kita ini orang yang selalu kurang dari amal. Akan tetapi jika kita sudah merasa kurang dari amal, jangan sampai kemudian kita pesimis dalam hal ini. Maka di sini kemudian seringkali Rasulullah mengingatkan, ketika kalian sering berkumpul dengan orang-orang yang kaya, maka yang ada adalah kalian akan selalu merasa kurang. Jika kalian berkumpul dengan orang-orang yang miskin, maka kalian akan bertambah rasa syukur kalian. Maka di sini kemudian kita bisa memahami bahwa sebenarnya kita ini bisa belajar dari kehidupan dan kenyataan yang ada pada sekitar kita. Belajar dari kehidupan dan belajar dari kenyataan inilah yang kemudian harus bisa memberikan kita motivasi agar kita ini bisa hidup semakin baik dan hidup kita ini selalu optimis. Kita ini orang Islam, kita harus yakin bahwa Allah pasti akan memberikan kepada kita semua apa yang kita inginkan, meskipun bentuk pemberian itu tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan, akan tapi pemberian itu sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah. Makanya di dalam hikam ada hikmah al-man'u ainul ata. Ketika Allah tidak memberi, maka di situ justru Allah memberi. Ya, ketika kita minta sesuatu sesuai dengan keinginan kita, maka jika Allah tidak memberi, maka ketahuilah justru itulah Allah memberi. Kenapa? Karena Allah memberi kamu dengan sesuatu yang Allah inginkan, karena Allah lebih tahu mana yang lebih baik bagi kamu. Makanya di sini kemudian ketika kita diberi ujian oleh Allah misalkan, maka tentunya ujian ini juga ada nilai positifnya, yang tidak lain dan tidak bukan diantaranya adalah bagaimana Allah ini bisa mengangkat derajat kita. Ya, ini contoh ketika Abu Bakar memahami ayat tersebut, sehingga Abu Bakar ini menangis sejadi-jadinya, seolah-olah pada saat itu Abu Bakar itu adalah pesimis. Maka kemudian Abu Bakar bertanya kepada Rasulullah, bagaimana ayat ini wahai Rasulullah? Lalu kemudian dijawab oleh Rasulullah sehingga Abu Bakar termotivasi. Nah, ini adalah lisanun sa'ulun yang dilakukan oleh para sahabat. Dan kemudian ini diriwayatkan kepada generasi setelahnya kepada generasi setelahnya sampai kepada kita, sehingga kita bisa memahami bahwa nilai ajaran agama itu ternyata seperti ini. Sama sekali tidak ada distorsi perusakan pemahaman di sana.
Nah, inilah pentingnya kemudian bagaimana ketika kita mempelajari ilmu agama itu kita tidak bosan-bosan untuk merasa kurang ya dengan apa yang kita peroleh dari ilmu agama itu. Dan ilmu agama harus kita peroleh dari orang-orang yang memang bisa dipertanggungjawabkan secara moral maupun secara intelektual. Hadirin rahimakumullah. Di dalam berproses mencari ilmu yang selanjutnya adalah bagaimana kita ini juga bisa mengagungkan orang yang memberi ilmu kepada kita. Bagaimana kita ini mampu ta'zim, menghormati mu'allim, para guru-guru kita. Ini dicontohkan oleh Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah punya anak yang bernama Hammad. Hammad ini sewaktu kecil itu oleh Imam Abu Hanifah disuruh ngaji Quran kepada seorang tokoh ilmu agama yang ada di daerah situ. Lalu kemudian ketika Hammad ini belajar ngaji sampai kemudian hafal Fatihah, lalu kemudian Imam Abu Hanifah memberikan hadiah kepada guru anaknya sejumlah 500 dirham. Kepada 500 dirham. Lalu kemudian gurunya anaknya ini bertanya kepada anaknya, iki apa leh kok ndadak ana ngene-ngene barang. Lalu kemudian Imam Abu Hanifah menjawab, saya memberi ini bukan karena kepribadianmu, tapi saya memberi ini dalam rangka untuk menghormati Al-Quran. Karena anakku telah berhasil hafal Fatihah, ya, dan saya harus memberikan apresiasi kepada Al-Quran, yang Al-Quran ini ada pada dirimu sehingga dirimu bisa menjadikan anakku hafal suratul Fatihah. 500 dirham ini saat ini pinten? 1 dirham itu yusawi salah 1 gramat minal fiddah. 1 dirham ini berarti 3 gram perak. Saat ini regane perak piro kira-kira? 12.500. 12.500 ping 3 piro? 37 nggih. Nah, saiki ping 37 ping 500 dirham piro dadine? 18 juta luweh nggih. Kira-kira ana wong kene ngamplopi kiyaine anake sampai sakmono. Niki kula mboten ngajari tomak mboten. Artinya gini loh, betapa apresiasi yang diberikan oleh Imam Abu Hanifah kepada guru anaknya itu begitu besar apresiasinya. Makanya nyun sewu, nek ngomong babakan sodako, Imam As-Suyuti niki jenengan tiliki teng ngene kitab Bughyatul Mustarsidin. Imam As-Suyuti niku membagi kuantitas pahala sedekah niku ana 5. Nggih. Contone ngeten, 5 niku piye? Nek wong iku sedekah iki diwehna wong sing sehat, seger waras, sihatil jismi, maka kuantitas pahalanya adalah 10. Tapi nek kapan wong iku mau sedekah iku diwehna wong sing tidak sehat jasmaninya, difabel misale, maka kuantitas pahalanya ini 90. Lah wong ki nek kapan sedekah ning gone wong tuwa lorone, nggih, wong tuwa lorone niki ganjarane kuantitas pahalanya itu menjadi 900. Tapi nek ana wong sedekah ning gone kiai, wong alim, kuantitas pahalanya menjadi 900.000. Maka tidak salah kemudian ketika Imam Abu Hanifah memberikan apresiasi kepada guru anaknya sejumlah 500 dirham. Nggih, sak dirham itu berarti 3 gram perak. Karena jenengan hitung dewi. Hal ini juga sama dilakukan oleh Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid menika gadah putra ingkang asmanipun Amin kalih Makmun. Dipondhokno nggone Syekh Ali Al-Kisai. Niki wis masyhur Ali Kisai. Jenengan nek ngaji nahwu mesti ana ning kono Ali Kisai. Nah, ketika ngaos dengene Ali Kisai,
Amin karo makmun iki angger bareng ngaji iku mesti rebutan natakno sandale gurune. Sing sehingga tukaran rebutan. Nah, terus akhirnya apa? Akhirnya damai wis ngene sijinan ben adil. Sing siji diwalik dening Amin, sing siji diwalik dening makmun. Nah, ngertos kejadian ingkang kados mekaten, lalu kemudian Harun Ar-Rasyid memberikan apresiasi kepada Ali Al-Kisai. Apresiasinya piyambake sowan tenggene Ali Al-Kisai terus takon, "Man a'azunnas?" Wong sing paling mulya ku sapa? Ali Kisai jawab, "Amirul Mukminin." Wong sing paling mulya nggih jenengan Amirul Mukminin. Ali Kisai duka, "Lah, a'azunnas man yatasabaku ila na'lihi abna'u Amiril Mukminin." Wong sing paling mulya yaiku wong sing anake Amirul Mukminin iki do rebutan natakno sandale. Iku wong sing paling mulya. Kemudian dalam sebuah riwayat itu Harun Ar-Rasyid memberikan 1000 dinar. Saiki dinar wong ngancen pejabat kepala negara memberikan apresiasi kepada para guru-guru nggih. Ora mung 300.000, 200.000. Niki 1000 dinar, Pak. Sak dinar niku 4,25 gram emas. Saiki taruhlah emas 1 juta. Berarti sak dinar niku 4.250.000. Ping 1000 pira? Pagi. Niki wong Salangsul, kula mboten ngajarke tamak. Di sini kita harus bisa memahami betapa ilmu itu sangat mahal harganya. Wong iku kudu iso memberikan apresiasi ilmu. Niki. Dados pramila, iki juga merupakan bagian dari proses dalam bertolabul ilmi. Makane nggih, kula niku nate sering mireng nyun sewu tiyang sepah kula. Abah kula niku sering ngendikan nalika wonten santri niki do masrahno anake teng pondok. Kula niku sering mireng lah pokoke nggih. Niku ngendikane ngenten. Anu Kang, aku direwangi nirakati anake sampean. Nggih, dos pundi? Apa ngendika? Sampean nek mampu seringa sedekah kanggo anake sampean. Bar kok kene mulih ning dalan ketemu sapa lungi. Utawa nek gak mampu wis angger bar maghrib wacana Fatihah ping 41. Loh, niki adalah merupakan salah satu pelajaran penting bahwa wong tua ini punya andil yang besar di dalam keberkahan ilmune anak. Makanya sholahul aba yang faul abna, kesalehan orang tua itu pasti akan bermanfaat kepada kesolehan anak cucu. Kama anna riyadatal usul tang faul furu, sebagaimana tirakate mbah-mbah kula panjenengan sedaya iku engko bakal ya manfaati tenggene kula panjenengan. Lah pertanyaannya sekarang, sudahkah kita ini mentirakati anak cucu kita? Kan ngeten nggih? Makane wa kana abuhuma sholiha. Tenggene tafsirane niku abuhuma sholiha. Bapake bocah yatim sing bandane niku terus kemudian dislametno dening Nabi Khidir, iku wong tuane iku saleh. Tenggene tafsir dipun ngendikaaken saleh iku mbah-mbahe sak pendhuwur sampai 7 turunan. Nggih, sampai munggah 7. Ana riwayat maneh sampai 10. Nggih, makane niki penting. Tirakate wong tuwa, kesalehane wong tuwa iku engko iso manfaati tenggene sinten? Tenggene anak putu. Dados pramila niki juga merupakan bagian dari proses thalabul ilmi. Dados ngeten, wong tuwa niku aja mung pasrah ning gone kiyaine anake, wis mbuh kono Pak, wis tak pasrahno. Ning ora tau nyedekahi anake, ora tau nirakati anake. Makane kudu ditirakati, kudu disedekahi. Niki. Dados pramila janjane cerita-cerita ingkang kados mekaten. Nggih. Niku mboten kemudian kita jadikan sebagai napa nggih
Minimal ngeten loh. Harus kita jadikan sebagai bagaimana agar supaya anak-anak kita ini nanti bisa berhasil, bisa mendapatkan keberkahan ilmu ketika mencari ilmu. Nggih, mboten kok terus kemudian untuk mempertahankan status quo mboten. Nggih, mboten. Tapi untuk itulah nggih, tegese napa wong saiki kudu paham nek kapan sholahul aba yang faul abna. Kama anna riyadatal usul tang faul furu. Makanya tirakate mbah-mbah kula panjenengan sedaya iki iso manfaati tengene kula panjenengan sedaya tengene anak putune. Nah, makanya saiki awak dhewe iki wis nirakati anake putune apa durung besok. Nggih. Makanya niki kedah kula pikir, jenengan kedah mikir niki. Apa sing wis tak lakoni kanggo besok anakku, besok putuku. Ampun ngantos hanya mengandalkan mbah-mbah tok. Nggih. Makanya dipun ngendikake fa khairun nasi dzu hasabin qadimin. Nggih. Apik-apike wong iku wong sing dinasab. Tapi piyambake iso bangun keturunan sing anyar. Tegese ora ngandalno mbah-mbahe ning dheke dhewe iki usaha ikhtiar piye sing sekirane sok anak-anakku iso kaya mbah-mbahe. Nggih, bana nggih li nafsihi hasaban jadida. Dia mampu dari dirinya sendiri membangun keturunan sing keturunan ini tidak jauh dengan nenek moyangnya. Niki. Terus pramila para hadirin rahimakumullah. Dalam berproses mencari ilmu, memuliakan ilmu, ta'zimul ilmi, ini adalah merupakan syarat mutlak menurut kawula. Tidak hanya sekedar pelengkap, ini syarat mutlak. Makanya Harun Ar-Rasyid niku mondokna anak iku gak ning gone Ali Kisai tok. Tenggene Imam Al-Asma'i pun demikian. Bahkan ketika mondok tenggene Imam Al-Asma'i, putrane Harun Ar-Rasyid niki setunggal mawon, nek mboten Amin Makmun karena di situ tidak disebut namanya. Ahadu nggih ibnaihi, salah siji dari dua anake Harun Ar-Rasyid iki sakwise ning gone Ali Kisai dipondokno ning ngene Imam Al-Asma'i. Lah tengene Imam Al-Asma'i niki setiap Imam Al-Asma'i niki wudu niki putrane Harun Ar-Rasyid ya, salah sijine Amin karo Makmun pokoke nggih. Niki mesti ngesokno banyu wudu tenggene Asma'i. Lah Imam Al-Asma'i tidak berkenan karena nggih nyuwun sewu iki anake pejabat. Mosok lek tak jarno ngesoki banyu nganggo tangan tengen terus ngosoki sikilku nggo tangan kiwane. Lah padha karo kacung kuwi. Nah, akhirnya dilarang karo Imam Asma'i. Begitu dilarang Harun Ar-Rasyid mireng. Fa'atabahu. Kemudian Harun Ar-Rasyid memarahi Imam Al-Asma'i. Niki. Diseneni Imam Asma'i. Aku ndokok anakku ning nggo awakmu iki supaya mbok didik. Nggih. Litu adibahu. Lah carane kowe didik iku diantarane nek kowe wudu ya perintah anakku. Tangane sing siji kon ngesokno banyu, sing siji kon ngosoki anggota wudu sing mbok basuh. Nah niki. Betapa teng mriki budaya-budaya seperti ini banyak nggih teng pondok-pondok pesantren salaf lho nggih. Kathah kados ngeten niki. Santri sing khidmah ning ngene gurune. Makane Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki ngendikaaken sabatul ilmi bil mudzakarah. Kuwate ilmu iku nek kapan dimudzakarah. Disinaoni didres. Nggih. Wa naf'uhu bil amal. Kemanfaate ilmu iku nek kapan diamalno. Wa barakatuhu bi khidmatis syekh. Berkah ilmu iku nek kapan wong sing golek ilmu iki gelem khidmah ning gone gurune. Dados pramila berproses mencari ilmu itu sebenarnya tidak hal yang sederhana. Ora mung awak dhewe iki buka Google, ora mung awak dhewe iki maca saka internet, ora mung awak dhewe iki maca saka PDF. Tapi wong berproses golek ilmu iku memang kudu gelem nekani wong sing duwe ilmu.
Al ilmu yu'ta la ya'ti, ngendikane Imam Malik. Ngilmu iku kudu ditekani. Aja kowe ngundang guru privat mbok kon teko ring nggonem. Ning kowe kudu nekani napa? Ilmu iku. Dadi wong sing ndek ilmu kudu ditekani. Aja malah ditekakno kon mrifati. Hadirin hadirat rahimakumullah. Mireng mboten iki? Mireng mboten? Tesih mireng nggih. Kula lajengaken. Sak sampunipun kula panjenengan sedaya berproses dalam mencari ilmu. Nek wis hasil ilmu, khususnya ilmu agama, iki engko tujuannya apa? Apakah kita nanti dengan mempelajari ilmu agama, bisakah kita menjadikan agama ini sebagai agama yang fungsional, sehingga agama iki betul-betul bisa memainkan peran dan fungsinya dalam kehidupan? Apa malah sakwalike? Apa malah agama iki kita jadikan sebagai alat pemicu konflik? Lah nikilah ingkang mangke sak teruse dipun wastani sayrurah becoming. Ana agama iki eksis, agama sudah eksis. Lalu ada generasi yang ingin mempelajari agama melalui proses. Kalau sudah ada proses, maka ada kesimpulan, ada hasil, ada becoming. Nah, hasilnya apa kira-kira? Santri-santri harus sudah mulai memikirkan, mulai saat ini, engko bakale nek aku wis hasil ngilmu, mampukah saya ini membawa agama ini bisa tampil sebagaimana peran dan fungsinya, ataukah malah justru agama ini kita jadikan sebagai komoditas yang bisa memicu konflik. Niki sing bahaya. Nggih. Kadang tiang niku mboten sadar. Mboten sadar. Ketika terjadi konflik interest, terjadi konflik kepentingan. Nalika wis bar mondok terjun teng masyarakat. Terjadi konflik interest, konflik kepentingan. Apa maneh sing terkait karo politik. Lagi bar diinginane. Nggih. Terkadang kula panjenengan mboten sadar. Mboten sadarin niku ngeten. Apakah nanti agama kita jadikan sebagai alat untuk memeluskan, untuk merealisasikan kepentingan politik saya atau tidak? Nggih. Nah, maka di sini kita harus bisa memahami bahwa ada dua hal yang berbeda. Pertama, kula panjenengan sedaya kedah memahami perbedaan antara Islam siasi kalih siasah Islamiyah. Islam siasi, Islam politik harus kita bedakan dengan as-siyasah al-Islamiyah atau siasah Islamiyah, politik Islam. Kalau kita menjadikan Islam siasi, maka otomatis kita akan menjadikan agama ini untuk kepentingan politik. Maka muncullah politik identitas. Muncullah politik identitas. Tapi nek kapan kula panjenengan ngugemi sing nomor loro, siasah Islamiyah, politik Islam, maka politik ini akan bisa terwarnai dengan nilai-nilai dan ajaran Islam. Benten nggih? Islam siasi karo siasah Islamiyah. Nah, yang disayangkan terkadang santri-santri ketika sudah terjun di masyarakat ini tidak sadar ketika terjadi kepentingan atau konflik interest
konflik kepentingan ini yang muncul, justru mereka memunculkan yang namanya Islam siasi, Islam politik, bukan siasah Islamiyah. Contoh, wonten santri piyambake condong tenggene salah satu calon, misale piyambake delalah dipercaya dadi tim suksesi. Nah, ketika dados tim sukses, maka dia menampilkan Islam siasi dengan mengatakan bahwa iki lho wong sing paling apik. Mergo nek cara agama Islam syaratnya pemimpin niku telu. Nomor siji, memiliki kapasitas, kemampuan. Nomor kalih memiliki kapasitas, memiliki kapasitas. Nomor kalih memiliki kapabilitas, kemampuan. Sing nomor telu amanah. Dene sing liyane kae gak memenuhi syarat telu iki lho. Niki berarti piyambake sudah terjebak dalam Islam siasi. Karena apa? Kula panjenengan sedaya kedah memahami dari sekian calon yang ada, itu semua adalah orang yang pilihan. Jadi nek jenengan ngelek-ngelek kono dengan membawa-bawa agama, ketahuilah justru di situ kita sedang terperangkap dalam Islam siasi. Kita terperangkap dalam Islam politik, sehingga yang muncul adalah politik identitas. Kira-kira nek wis kaya ngene iki, bisakah Islam ini tampil menjadi agama pemersatu? Tidak mungkin. Yang terjadi adalah agama dijadikan sebagai komoditas, barang dagangan, yang sehingga nanti akan bisa memicu konflik. Berarti di sini orang tersebut tidak memerankan agama dengan peran yang fungsional, tapi justru agama mengalami disfungsi, mengalami tidak difungsikan sebagaimana mestinya. Niki. Teng mriki kula mboten kemudian anti politik mboten. Cuman ya kita ini harus bisa membedakan mana yang siasah Islamiyah, mana yang Islam siasi. Contoh misalkan lagi, kula panjenengan sedaya teng masjid kampanye. Pun masjid niku tempat yang sakral. Kenapa masjid dijadikan sebagai tempat kampanye? Niki berarti Islam siasi yang muncul, bukan siasah Islamiyah. Nek podo-podo kampanye ya gunakan tempat yang netral, jangan di tempat yang sakral. Ora pantes masjid tinggo kampanye. Pondok ya ngono, kampanye ning pondok. Pondok ini tempat yang sakral, jangan dijadikan sebagai tempat kampanye. Lah yang ada adalah Islam siasi, boten apa siasah Islami. Lah niki contoh bahwa setelah berproses, mampukah kita menjadikan agama yang mana kita sudah mengambil ilmu agama itu dengan proses yang panjang, sanggupkah kita ini menjadikan agama memainkan peran dan fungsinya sebagaimana alat kontrol sosial sekaligus alat kontrol individual. Hadirin rahimakumullah. Wonten ing ngene salah setunggalipun kitab niki ditulis dening Imam Al-Mawardi. Imam Al-Mawardi menika termasuk salah setunggalipun ulama yang sekaligus umara. Ulama ya sekaligus pejabat. Piyambake niku nate dados pejabat di era Khalifah Harun Ar-Rasyid.
pada saat itu Imam Al-Mawardi diken ngarang kitab sing kitab iki tentang hukum tata negara ingkang sehingga dados kitab ingkang asmanipun Al-Ahkam As-Sultaniyah. Kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah menika kitab pesanan, kitab sing dipesen dening penguasa ingkang asma Harun Ar-Rasyid, ingkang sehingga Imam Al-Mawardi niki terkenal sebagai pakar hukum tata negara di saat itu, yang mana negaranya ini adalah negara yang menggunakan logika negara khilafah. Makanya tenggene kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah niku ana syarate wong oleh dadi presiden niku nek sangka suku Quraisy. Lah nek niki kula panjenengan sedaya terapaken teng negara kita nggih mboten pas. Mergi negara kita niki logikanya sudah tidak lagi menggunakan logika negara khilafah, tapi logikanya menggunakan negara logika bangsa. Makanya nyuwun sewu, jangan sekali-kali kita memaksakan diri untuk memahami kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah untuk kita paksakan, kita terapkan dalam kehidupan negara kita, pun benten. Makanya kadang nyuwun sewu. Nah niki lho pentingnya kula panjenengan sedaya memahami Islam siasi karo siasah Islamiyah. Makanya sehingga nyuwun sewu. Ketika kita memaksakan diri mengambil referensi dari Ahkam As-Sultaniyah untuk kemudian kita paksakan, kita terapkan, kita jadikan sebagai argumen untuk perpolitikan yang ada di negara kita, tentunya tidak pas. Wong logikane negara wis beda. Nah, niki Imam Al-Mawardi niki nate ngendika ngeten. Mergi kan nggih nyun sewu. Terkadang orang itu melihat bahwa ketika ada seorang ulama yang punya kedudukan jabatan dalam level kenegaraan, itu biasanya sering dicurigai macam-macam. Maka untuk menangkal hal itu, Imam Al-Mawardi niku pesen kalih murid-muride, aku iki dadi hakim, ya, dadi menteri kehakimane Harun Ar-Rasyid. Aku iki orang golek pangkat, orang golek donya, orang golek apa-apa. Aku iki ikhlas krana Allah Ta'ala. Wis garek engko buktekno nek aku mati. Nek aku mati buktekno. Aku ngarang kitab ana Al-Ahkam As-Sultaniyah. Aku ngarang kitab ana sing jenenge Adabud Dunya Waddin. Ana kitab sing jenenge Al-Hawi Al-Kabir. Aku kabeh ngarang iku ya krana Gusti Allah. Buktekno wae. Dos pundi carane mbuktekno? Engko nek aku mati, deloken. Nek kapan tanganku gegem nalika aku mati, maka ketahuilah saya bukanlah orang yang ikhlas. Tapi nek aku kok nalika mati tanganku beber ngene iki, maka saksikan bahwa saya itu orang yang ikhlas. Jajal saiki kira-kira ana wong sing wani ngono apa ora? Al-Mawardi wantun. Ingkang sehingga ketika beliau meninggal, murid-muridnya nyekseni astane niku mboten gegem. Astane buka. Nah niki. Lah kula wangsuli bilih tenggene salah setunggalipun kitab Imam Abil Hasan Ali Al-Mawardi ingkang namanipun Adabud Dunya Waddin. Tenggene kitab niku nggih kathah sanget penjelasan-penjelasan nek menurut kula niki gharib niku asing.
sing jarang kita temui tenggene kitab-kitab sanes. Iki nuduhno keilmuane Imam Al-Mawardi sing sangat luar biasa. Nggih. Di antara keterangan ingkang gharib ingkang kula temokaken tenggene kitab niku. Niku banyak sekali kalimat-kalimat yang sering disampaikan oleh Imam Abil Hasan Al-Mawardi. Ini kalimat-kalimat motivasi kanggene tiang-tiang ingkang sedang berproses mencari ilmu. Nggih. Nek tenggene kitab Ta'limul Muta'allim kula panjenengan sedaya pun biasa mirengaken. Tapi nek tenggene kitab Adabud Dunya Waddin niki wonten beberapa kalimah. Sing kalimah niki nek nalika diangen-angen nek diwaca hanya sekilas niku mesti tanda tanya. Kok iso ngene ku piye? Tapi nek diangen-angen niku ternyata kok ternyata ini memberi motivasi. Contoh misalnya ngeten. Seringkali Imam Al-Mawardi niku menukil hadis yang mana hadis ini seringkali diperselisihkan. Nggih. Jelase hadis niki ana sing ngandakno sahih, ana sing ngandakno ora. Mergi seringe tenggene kitab napa karangane Imam Al-Mawardi nek nukil hadis niku biasane hadise niku sing diriwayatno dening Khatib Al-Baghdadi utawi Ibnu Asakir. Niki kan kitab sejarah, bukan kitab hadis, tapi kitab sejarah. Lah teng mriku wonten keterangan ngeten. Wonten salah setunggalipun sahabat Nabi, niki diriwayatkan ya. Ada salah satu sahabat Nabi. Ketika sahabat Nabi ini sedang menghafalkan apapun yang dihafalkan, itu sering lupa. Ketika mendapatkan informasi keilmuan agama, itu seringkali lupa. Lalu kemudian orang ini sowan kepada Rasulullah dan meminta arahan. Dos pundi Kanjeng Nabi? Kula niki kok lalinan. Angger bar mireng dawe jenengan kula nggih lali. Angger bar mireng keterangane para sahabat senior kula nggih lali. Niki dos pundi solusine Kanjeng Nabi? Jawabe Kanjeng Nabi, istakmil yadaka. Fungsikan tanganmu. Fungsikan tanganmu. Lah ngeten iki maksude dos pundi? Wong iku lalinan sowan karo Kanjeng Nabi kok malah diperintah kon gunakno tanganmu. Apa hubungane? Lah niki. Lah niki lho ghoribe. Teng mriku Abil Hasan Al-Mawardi jelasaken. Istakmil yadaka, gunakan fungsikan tanganmu. Iki maksudnya apa? Catatlah setiap informasi apapun. Tulislah setiap keilmuan apapun yang kamu peroleh. Yang sehingga ketika kamu lupa, maka kamu akan bisa kembali pada tulisan itu sehingga kamu menjadi ingat. Soalnya nek tenggene kitab sejarah nyun sewu. Ari kala zaman Kanjeng Nabi tesih sugeng. Nggih. Kanjeng Nabi niku melarang para sahabat untuk menuliskan hadis. Kuwatire napa? Kuwatir engko nek ora iso dibedakno karo Quran. Tapi di satu kesempatan Rasulullah pernah memerintahkan sahabatnya yang sering lupa untuk memfungsikan tangannya dalam rangka untuk mencatat, menulis setiap informasi ilmu agama yang diterimanya dari siapapun. Makanya tenggene taklim kemudian al ilmu saydun wal kitabatu qaiduhu qayyid suyudaka bil hibalil wasiqah. Terus ternyata ning nggone zaman para sahabat nek ngertine kula panjenengan sedaya tenggene kitab-kitab hadis, kitab-kitab sunan niku Rasulullah melarang para sahabat untuk menuliskan hadis, dilarang menulis selain Quran. Tapi ternyata ada satu kali kesempatan Rasulullah memerintahkan sahabatnya untuk memfungsikan tangan
dalam rangka mencatat dan menulis keilmuan-keilmuan apapun yang diberikan oleh orang-orang. Jadi makanya tinggal mriki terus kemudian kenapa ilmu agama Islam itu khususnya urusan fikih contohnya niku kula panjenengan sedaya iso menikmati barang dadi. Iso menikmati barang dadi. Contoh tenggene mazhab Syafi'i. Kula panjenengan sedaya wis karek menikmati barang dadi. Wis ana ning nggone kitab-kitab fikih. Niki kan karena jasa murid-muridnya Imam Asy-Syafi'i di dalam menulis mazhabnya Imam Asy-Syafi'i dan membukukan mazhabnya Imam Asy-Syafi'i. Makanya kados kitab sing dadi kitab babone fikih mazhab Syafi'i niku ditulis nalika Imam Asy-Syafi'i teng Mesir. Imam Asy-Syafi'i ngemlak sing nulis nggih menika murite ingkang asma Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi Al-Azdi. Ingkang sehingga napa? Jasa dari nulisnya Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi ini fikih mazhab Syafi'i turun temurun kelintas generasi iki saged kula panjenengan sedaya nikmati. Jajal saiki nek gak ana sing nulis, gak ana sing membukukan. Kula panjenengan sedaya kangelan. Makanya wong urip zaman saiki nek kapan ning nggone urusan ilmu niku janjane niku luwih gampang, luwih kepenak. Wis dikepenakno karo ulama-ulama zaman biyen. Wis diwarisi kitab sing macem-macem. Lah kok maca tok wae kok ora gelem iki sing aneh. Maca tok kok gak gelem. Wong kitab pirang-pirang. Kula panjenengan saya wis diwarisi kitab pirang-pirang model apa ya ana. Lah saiki garek maca tok kok emoh. Padahal al-qiraatu ustadzu kulli alimin. Maca iku dadi gurune saben-saben wong sing alim. Hadirin rahimakumullah. Pentingnya meriwayatkan ilmu dengan tulisan. Itu akan bisa menjaga keberlangsungan ilmu itu. Nggih. Nyun sewu. Ketika meriwayatkan ilmu dengan tulisan, berarti di sini ada dua hal yang dilakukan. Pertama meriwayatkan, yang kedua menjaga. Nggih. Nek hanya meriwayatkan saja, engko dikhawatirkan dekne iki bareng riwayatno engko apa sing diriwayatno engko ora ditangkap, ora diapalno dadine ilang karo generasi setelahnya. Makanya pentingnya nulis niku dalam rangka untuk menjaga ilmu. Nggih. Makanya nyuwun sewu. Kula panjenengan sedaya ketika pernah mengalami mondok utawa nyantri. Nggih. Niki kenapa ning nggone pondok pesantren angger kiai maca iku awak dhewe iki maknani. Awak dhewe maknani. Ngeten iki nggadahi manfaat sing manfaat niki bakale saged diraosaken turun temurun. Niki lho pentinge nyatet informasi takrirane para guru. Wonten salah setunggalipun cerita. Ana wong sing jenenge Hakim Tuma. Hakim Tuma niku wonge bodho. Bapaknya itu seorang ulama besar. Marisno kitab sing gede-gede. Tapi sayange sing jenenge Tuma niki, Tuma niku tulisannya tok wawu mim alif bengkong. Tuma niki wong sing gak tahu gelem sinau, gak tahu gelem mondok. Tapi begitu bapake sedo, akhirnya piyambake niku berusaha untuk membaca semua kitab yang dimiliki oleh ayahnya. Mbah le maca bener mbah salah, mbah le memahami bener mbah salah, sing penting dekne iku berusaha untuk ketok nek anake kiai ngono. Lah akhirnya mulang. Bareng mulang maca kitabe bapake ning kono ana kalimah.
Kitab iku ndelalah blobor tulisane. Ana tulisan Al-Habbatus Sauda dawaun min kulida. Al-Habbatus Sauda dawaun min kulida. Sing jenenge jinten ireng iku obat dari segala penyakit. Lah gandeng kitabe mblobor, bae niku mblobor, akhirnya ketok kaya iya. Ketika ngaji karo santri-santri ne piyambake maca Al-Hayyatus Sauda dawaun min kulida. Sing jenenge ula ireng iku iso nggodha tamba segala penyakit. Lho niki jenenge nggih napa? Nyasarake wong sing sakmono akeh gara-gara kebodohane ndeke nalika panejana gak gelem ngaji, gak gelem belajar, gak gelem thalabul ilmi. Lho ngeten iki lho, nek saumpamane ana generasi ngene kok 10 Islam bubar, Pak. Islam bubar. Karena apa? Karena nanti akan ada distorsi pemahaman. Makanya nyun sewu. Wong nek ngalim iku aja mung cukup ngalim tok. Wong nek ngalim iku sing ngalime tenanan. Contoh misalnya jenengan maos kitab cetakan-cetakan saiki. Niku kuatah salah cetak. Nggih, salah cetak niku kathah. Nek tiyang niki ngalim tur gadahi dzauk. Dzauk niku cita rasa di dalam memahami teks-teks kitab. Niku pasti krasa. Wonten sing ganjel. Wonten sing ganjel. Makanya terus kemudian apa? Piyambake wantun paring takriran. Nggih. La Allah shawab. Nah, biasane ngono. Zaman dene nek kula ngaos kalih Mbah Kiai Maimun sering kali ngoten la Allah shawab iki sing menawa sing bener ngene, Cung. Iki ana sabqul kolam utawa ana saput tibaah kesalahan cetak. Nah, ngeten iki nek misale kula panjenengan sedaya, makane wau Imam An-Nawawi mun ngendika ning ngene awal kula sampaiaken, la ya ta'allam illa mimman kanat ahliyatahu fil ilmi zahiratan. Nggih. Kowe iku aja ngaji kecuali nggone wong sing memang keahlian dalam ilmu itu sudah jelas. Lha niki. Lah nek mboten ngoten nggih. Pasti generasi akan mengalami distorsi pemahaman. Akan mengalami distorsi pemahaman. Contoh malih nalika kula panjenengan sedaya berinteraksi dengan kitab. Wong kitab niku gundul gak ana harokate. Tulisane padha. Tapi nek macane salah harokat siji niku nggih maknane saged kacau. Nggih, maknane saged kacau. Kaya ana huruf kok nun ain, qaf nun ain. Iku iso diwaca qanaa, iso diwaca qania. Iki maknane beda. Ana hak wawu alif bengkong. Ora ana titike. Ana sing maca hawa, ana sing maca hawiyah. Lho niki nggih maknane beda. Dados pramila perkawis-perkawis sing ngenten niki kedah dipun perhatosaken. Sing sehingga pentinge golek utawa ngaji ning gone wong sing bener-bener paham itu sesuatu yang tidak bisa ditawar ning gone zaman sakniki. Nggih. Kadang niku kula nggih ngraosaken. Ketika akeh santri ngaji, ternyata mereka mengalami disorientasi. Niku di antara faktoripun nggih niki wau. Nyun sewu, iki bukan dalam rangka nyun sewu ngelek-ngelek, mboten nggih. Ateges ngeten lho, iki dienggo pembelajaran awake dhewe. Aja sampai kemudian nek iki ngaji ning gone sembarang wong. Nggih. Lan aja nganti sembarang wong iki wani ngaji. Mergi zaman akhir niki sing dibutuhkan iku wong sing memang betul-betul paham agama, wong sing memang betul-betul iso njaga agama, sing sehingga umat iki ora mengalami disorientasi pemahaman, ora memahami salah, ora mengalami salah paham atau paham salah.
Lah nek pun mengalami kalih niki nggih bubar. Bubar. Nggih, kados wau ingkang kula contohaken. Antara mengimplementasikan siasah Islamiyah kalih mengimplementasikan Islam siasi. Ini harus kita bedakan. Mula kecenderungane wong, kecenderungane menungso tinggine urusan-urusan ilmu niku mesti piyambake nggih, kecenderungane nggih mesti wong iku nek kapan ning gone urusan ilmu iku ngrasane abot dibanding karo liyane ilmu. Nek liyane ilmu niku wis pokoke gampang. Tapi nek kapan urusane ilmu niku abot. Lah niki kecenderungane menungso. Malah justru niki lho. Nggih, ingkang dipun ngendikaaken ngene ba'dul hukama idza staddal kalafu hanatil kulafu. Sampean kang santri nek lagi mengalami kangelane ilmu, maka jika nanti sudah memuncak kesulitan itu, maka kalian akan menemukan kemudahan. Hanatil kulafu. Nek kangelan iki wis memuncak wis banget, maka justru disitulah perkara yang sulit akan menjadi mudah. Mbah piye carane? Delalah yo dadi gampang. Nggih. Terus pramila niki. Ilmu niku ampun ngantos kula panjenengan sedaya dianggap sebagai perkara sing ndadekake awak dhewe iki mau merasa berat, merasa sulit dengan ilmu. Tapi justru kula panjenengan sedaya kedah berusaha piye sing sekira awak dhewe iki bisa mengalami momen-momen harmonis dengan ilmu. Niki kadosipun nate kula sampaiaken duka teng pundi. Niki pengalamane santri niku nggih. Kang pondok niki, sampean nek mondok itu harus bisa melewati 3 fase. Yang pertama, kalian harus bisa melewati fase kritis. Nggih, sing nomor kalih jenengan harus bisa melewati masa atau fase realistis. Sing nomor 3 jenengan harus bisa meraih masuk pada fase harmonis. Niki mau nanti kalau sampai akan fase kritis bocah niku nek lagi awal-awal mondok isine niku gak karuan, wis merasa abot, merasa gak nyaman, merasa ora kerasan, wis macem-macem. Biasa mangan ning omah sedina ping 3 lawa enak-enak, bareng ning pondok wis pokoke sapa anane ngono kae. Turune iku ya wis angger ting blasar ngono kae. Ini masa kritis. Masa kritis yang seperti ini harus bisa dilewati oleh santri. Kalau sudah mampu melewati masa kritis, maka dia akan masuk pada masa realistis. Masa realistis itu artinya dia sudah mengalami kesadaran. Oh, ning pondok iki ora padha karo nang hotel. Ning pondok iki mang kudu kangelan. Ning pondok iki memang kudu ngene iki. Niku masa realistis. Ketika dia sudah mampu melampaui masa realistis, maka diharapkan dia mampu masuk untuk masa yang ketiga. Mbah iki do ngalami mbok ora? Masa harmonis. Masa harmonis itu adalah masa di mana para santri itu sangat senang, merasa lezat dengan ilmu sing sehingga napa? Wis bendina isine ku ngaji, bendina isine mutolaah, bendina isine berinteraksi dengan kitab. Sampai kadang nyon sewu lali sembiang. Wonten ngoten niku. Nggih. Kula niku gadah rencang. Nalika teng sarang niku nek wis muni nyekel kitab, mulai bar musyawarah niku jam 1, iku mutolaah iku sampai jam 7. Akhirnya sholat subuh kodok niku sering. Kenapa? Karena dia sudah merasakan lezatnya ngilmu. Nah, santri bin supaya iso ngrasakno ladzate ilmu iku ya memang kudu njaluk marang Gusti Allah. Kudu njaluk marang Gusti Allah.
faya rabbi mati'na bi ilmin ma'aghtinam biladzatihi dauman ila akhiril ayyam. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan supados kula niki jenengan paringi keberuntungan saged ngraosaken ladzate ilmu ila akhiril ayyam. Nggih, tumeka maring akhire dina kula. Weh. Wong ku nek kapan ngrasakno ladzate ilmu, masyaallah. Ibarate nyun sewu, jenengan iki ngrasakno enake pakanan. Wis ngoten niku. Nggih. Dadi semangat, wis anggere maca kitab niku semangat. Nek durung paham niku diwaca bolak-balik. Makanya nyun sewu, Ibnu Hajar Al-Haytami ketika ngarang kitab Tuhfatul Muhtaj niki nyun sewu, beliau itu membaca berulang-ulang sebelum dipublish. Radi benten kalih Imam Ar-Ramli. Imam Ar-Ramli niki nalika ngarang kitab Nihayatul Muhtaj, nalika wis rampung niku kemudian ditashehno ning gone 400 ulama yang ada pada saat itu. Ya, dibagi ning gone 400 ulama. Lagi nek ora ana komentar baru kemudian dipublish. Nek ana sing ngakon ngrevisi nggih direvisi. Nek Imam Ibnu Hajar mboten. Imam Ibnu Hajar ketika satu qadhiyah, nulis satu qadhiyah, satu hipotesa. Bar ditulis niku piyambake mboten nerusno. Diwaca bolak-balik saiki wis bener brung dipahami sampai sak suwe-suwene, nek kira-kira pun yakin pun mantep lagi diterusno nulise. Niki bentuk-bentuk lan contoh-contoh ulama sing memang betul-betul saged ngraosaken ladzate ilmu. Nggih. Nihayatul Muhtaj Imam Ar-Ramli, Tuhfatul Muhtaj Ibnu Hajar Al-Haytami. Dan tidak ada ulama pun yang berani untuk mengatakan mana yang lebih kuat pendapatnya antara Ramli dengan Ibnu Hajar. Podo hebate, podo jaduke. Benten nek misale kalih Imam An-Nawawi kalih Imam Ar-Rafi'i. Nek Imam Ar-Rafi'i kalih Imam An-Nawawi iki wong sing memang betul-betul murid dan guru. Artinya apa? Faktor usianya ini sudah berbeda. Tapi ulama setelahnya berani mentarjeh mana yang lebih kuat, Nawawi apa Rafi'i. Tapi nek antara Imam Ibnu Hajar kali Imam Ramli niki ulama setelahnya tidak ada yang berani mentarjeh. Tapi semua itu dikembalikan kepada kecenderungan negara di mana mereka hidup. Makanya nek tenggene Mesir Imam Ar-Ramli, teng Yaman Ibnu Hajar kan ngoten. Terus kemudian nek Imam An-Nawawi, Imam Ar-Rafi'i niku diantara pertimbangan ulama setelahnya mentarjih mazhab Imam An-Nawawi, pendapatnya Imam An-Nawawi niku diantaranya adalah karomah sing dimiliki. Imam An-Nawawi niku nalika nulis nggih ning gone pepeteng niki jempolane iku iso ngetokno cahaya sing sehingga Imam An-Nawawi iso nerusno tulisane. Benten kali Imam Ar-Rafi'i. Nek Imam Ar-Rafi'i nalika nulis ning gone pepeteng uwit sing neng kono Imam Ar-Rafi'i berada di bawahnya iki sing madangi. Akhirnya sebagian ulama ketika mentarjeh mazhab atau pendapatnya Imam An-Nawawi di antara pertimbangannya ini karomah yang dimiliki. Nek keramate Imam An-Nawawi metu saka awake dhewe. Mergo jempole sing murip. Tapi nek Imam Ar-Ramli keramate metu saka perkara sing ana ning jabane awake yaiku wit. Godhong-godhongane urip. Nah, berarti nek cara sebagian ulama yang menjadikan pertimbangan mentarjih pendapat Imam An-Nawawi ya karena ini. Dari sisi keramat iki muncul ka awake dhewe. Imam Ramli muncule saka perkara liya yang ada di luar dirinya. Nah niki diantarane. Lah nikilah contoh bilih para ulama-ulama zaman riyin itu sangat-sangat merasakan lezatnya ilmu ingkang sehingga tidak pernah bergeser sedikit pun
beliau ini berinteraksi dengan ilmu. Pramila kula panjenengan sedaya niki kedah nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu saged pinaringan taufik dening Allah Subhanahu wa taala iso ngrasakno lezate ngilmu, iso ngrasakno enake ngilmu. Nek wis iso ngrasakno enake ilmu, maka kita pun akan bisa menghargai dan memberikan apresiasi ilmu kepada orang-orang yang memiliki ilmu. Amin Allahumma amin. Menika ingkang saged kawula aturaken bilih anggenipun kawula matur tentunipun wonten kesalahan, wonten kekirangan nyuwun agunging pangapunten. Al-afu minkum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal manu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abduka riqa wa anta lam tazal lidzalika ahla sallallahu ala sayyidina Muhammadin salatan tamla khazainallahu fil ardi nura wa takunu lana walil mu'minin wal muslimin farajan wa farhan wa surura wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Allahumma inna nas'aluka bi dhulli ubudiyyatina lak wa bi 'azimi iftiqarina ilaik wa bi kabiri hajatina ilaik an tatajalla sa'ata alaina wa 'alal hadirina fi hadzal makan wa fi hadhihi sa'ah wa fi hadzal syahril mubarak tajalliya rahmah tajalliya karamin wastijabah wa tajalliyal mahabbah istajibillahumma du'ana alladzina tawajjahu bi ilaika fi hadhihi sa'ah alasta rabbanal qail ud'uni astajib lakum wa nahnu nastajibu li amrika ya maulana da'aunaka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana ij'alillahumma kullan minna lisanan shadiqan dzakira wa qalban khashi'an muniba wa amalan shalihan maqbula wa ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Allahumma ya Allah inna nas'aluka bi annana nasyhadu annaka antallah la ilaha illa anta al-wahidul ahadus samadul lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad antu haqiqa raja'ana wa antaghfira dzunubana wa antu hasila maqasidana wa tuyassira umurana. Allahumma ma anzaltahu fi hadzal syahril karim min rahmatin wa maghfiratin wa afwin wa afiyah faj'al lana wal muslimina minhu awfaral hadzi wan nasib ya hannan ya mannan ya dzal judi wal ihsan sabbit qulubana alal iman narju affaka wal ghufran waj'alna min utaqai syahri ramadan. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ij'alni muqimas shalah min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa taqabbal bi barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.